Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Етӗрне районӗнче пурӑнакан ентешӗсем ун вилтӑпри ҫине ҫитсе килчӗҫ. Чӑвашсен пӗрремӗш актрисин кун-ҫулӗпе Етӗрнесем те, чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем те, кино искусствине кӑмӑллакансем те тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн канӑҫлӑх тупнӑ Карачура масарне ҫитсе актрисӑна пуҫ таяҫҫӗ. Кӑҫал Тани Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул. Вот хамӑр тӑрӑхра унпа эпир чӑннипех те мухтанатпӑр, ҫурпа йӗрпе тетпӗр. Ун ятне манса каймастпӑр. Пирӗншӗн вӑл чаплӑ та хисеплӗ ҫын. Нумай мероприяти ирттернӗ. Ун ячӗпе культура ҫуртӗнче нумай мероприятисем ирттеретпӗр ӑна халалласа. Асӑнмалӑх пултӑр Тани Юн вилтӑпри ҫинче. Пиртен, ентешсенчен кӑҫал пирӗн ырӑ ӗҫсен тумалли ҫулталӑк. Вот ҫав ятпа ҫак парне пек пултӑр. Яланах ҫакӑнта хӑнасем пулччӑр, сӗтел ҫинче апат-ҫимӗҫ пултӑр, яланах тутӑ ҫӳретӗр. Пултаруллӑ артисткӑна сума суса пухӑннисем Тани Юн вилтӑприне тирпейлерӗҫ, ҫине чечек хучӗҫ. Ҫапла чӑвашсем ун ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене асра тытнине ҫирӗплетрӗҫ.